Шупашкарти Мускав ҫыранне канмалли кунсенче тӗрлӗ халап-юмахри сӑнарсем ача кӳмисемпе тухрӗҫ. Ку фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – ҫемьесене пӗр туслӑх кӑшӑлне пухасси, вӗсен тӗслӗхӗпе ыттисене паллаштарасси. Чӑваш Енри вӗрентӳ министерстви тата хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе республикӑра ҫамрӑк ҫемьесен ассоциацине йӗркеленӗ. Унти хастарсем семинарсем, форумсем, тӗл пулусем ирттересшӗн. Канмалли кунсенче те ҫамрӑксем пӗр-пӗрин патне туртӑнаҫҫӗ. Ҫав тӗллевпе тӗрлӗ фестивальсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал пиллӗкмӗш хут республика шайӗнче спортпа пултарулӑха юратакан ҫемьесем валли «Пӗрлешӳ» ятпа уяв иртрӗ. Ашшӗпе амӑшӗ пепкисене йӑтса «Пирӗн туслӑ ҫемье» конкурсра хӑйсен ҫитӗнӗвӗсем, хӑйне евӗрлӗхӗ ҫинчен каласа пачӗҫ. 22 ҫемьерен Мышевсен виҫҫӗмӗш вырӑна тухрӗҫ. Сӑмах май, эпир ку мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем ҫинчен Чӑваш Ен наци телекуравӗн «Кил ӑшши» кӑларӑмӗнче тӗплӗн каласа панӑччӗ. Гавриловсем иккӗмӗш, Тимофеевсем пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Усал-тӗсел ҫулӑхасран ӗлӗкех ҫемьесенче автан тытмалла тенӗ. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫине Наталья Николаевӑна та парнесӗр хӑвармарӗҫ. Наталья Алексеевна, это вам подарок от семьи Гавриловых. Ҫавӑн пекех «Асамлӑ кӳме» конкурс вӑхӑтӗнче тӗрлӗ юмах сӑнарсемпе киленме май пулчӗ. Боевая машина Великой Отечественной войны, танк Т-34. Улатӑртан килнӗ Адмираловсен ҫемйи виҫҫӗмӗш, Шупашкарти Григорьевсен иккӗмӗш, Пӑрачкав районӗнчи Дулинсем пӗрремӗш вырӑна тухрӗҫ. Фестивальпе килӗшӳллӗн «Туслӑ самокат» флешмоб иртрӗ.